Kel-li é pa kes ki pensa ma konxe-m N ka ta mostra nen metadi di akilu ki N ten Oh yeah! Ora viu pesoal, mo ki nhos sta nada ka buli Nha nomi é Anilton Levy É senpri un alegria sabe ma nhos sta di kel otu ladu ta kunpanha Dja nhos sabe, nhos é benvindu a Novidadi Kriolu. Pa bo ki gosta di funaná, N ta fla-u, Fidjus di Kodé di Nona tene novidadi pa bo. Es traze múzika Nu Ama Nos Mai. Videoclip des tema dja sta dispunível na YouTube. Txeka un txeru. Luta ke pa ajuda no mãe Pa mãe nos pai dexadu nos ke fidju nos ke maridu Ai dunda preta Ajuda guarda santu bu nomi Djo ta riba rabu di boka mundu. I pa bo ki é fã di rap kriolu, N kre fla-u ma Guerreiro é tema di Patrick ki ja sta dispunível ta sirkula na street. Videoclip des múzika dja sta na YouTube. Txeka un txerinhu. Otus ta prakeja, ma nun di firmeza Gereru pode perde briga, ma batalha nunka Na kel selva ki kobras ta pidi sofoku Si bu kai na lama, nha niga, bu ta suja. Pa bo ki é fã di Loreta KBA, fika ta sabe ma es artista prezentia fãs ku un koletânia di 3 múzika y e da nomi a es projetu di fin di simana na Esquadra. 3 tema ki sta ta agrada fãs di es rapper kriolu y bo é konvidadu a txeka. Nos é tudu diferenti, ya kel é un faktu Kada un ten si manera di absorve inpaktu Pobreza ta fortalese ô ta pô ma fraku Invernu txiga mi ku friu sen ninhun kazaku. Tudu indika ki 2021 ben pa ser diferenti y pa traze alegria y kisá pas. MC Prego Prego y Jason Lumi tevi un anu 2020 xeiu di turbulénsia y konflitu entri es dos, dispôs ki es faze parseria pa faze múzika Mó Kuedju. Houve algun dizentinimentu ki N txiga di fala li na kanal, nhos pode odja vídiu na card, y tudu indika ki 2021 ben pa rekonsilia es dos jóven ki Ten stadu ta faze múzika y kre ku ses múzika ganha pon di kada dia tanbe. Eventu pa faze enkontru entri es dos joven dja sta markadu pa dia 9 di janeru. Tanbe ta ba konta ku partisipason di Mazanu, Lil Mario, Kilati, Toru, Oru na Denti. Un iventu ki si bo é fan di es joven bu ka pode perde. Ki es enerjia di pas reina y ki es kontinua asin pa es faze múzika y sen konflitus entri es ki ka ten nesesidadi ninhun. Ok? Pa nha parti oji é so. Nu ta konta nun prósimu novidadi kriolu. One love.